Ruáingga koum iínottú aró sámmottú 700 bosór de asé imane kinóre bana foribó, azadi hoóde yián hondilla siná foribó, tóile Allar ham goillé faille faribó. Ehón sámmottú aró 500, 700 bosór imane kin bana foribó Ruáingga koumottú. Tóile Arkan hoóde endilla ekkán decóre hókumot banai, hókumot gorí faribó. Toi añárattú ehón hálote, añárattú ehón bafi za foredde, añárattú ehón Allar hañsé hát tuli beca beci dua gora foredde. Zalem Mogor hátot no foribólla, Arkan de asé zalem Mogor hátottú Bormar hátor mazé foribólla. Bormar hátor mazé Arkan zodi cé zade óti gile, Bormaye de asé Ruáingga koumoré goijjé de goijjé Mogor hotá dóri, sámmottú duniyar pressure loi, duniyar ehón mazé kanun loi, Bormattú hámaka baiddo óire Ruáinggare aní Arkanor mazé bosabas gora foribó, zaga zobin di, zar zobin taré di, zar hók taré di, Bormattú hámaka aníyore de asé Arkanor mazé bosóti gora foribó Ruáingga koumoré. Ehón Allattú hát tuli dua goró de ki, Mogore de asé nisto nabud gorí Arkan dán Bormar hátot zaibolla hoó de. Bormar hátot gile kissú tuáñra Ruáingga koume nezat faiba buli ekkán acá asé. Mogor hátot gile no, Mogor hátot gile tuáñrare ziyata ziyata sáf gorí ezzon no tában mari félaibo. Mog hoóde beci hóraf koum duniyar uore, ar de asé Arkanor Mog no, faltu Mog ókkol. Buijjó né báiyain? Iíne de asé Ruáinggare ek zora bor rahám no goríbo, sáf gorí hótom gorí félaibo. Buijjó né? Ehón Arkanor mazé tabbe ógora Ruáingga koume tabbe ógora goródde Mogor loi biri eriya. Iín hoóde Mogor Mog policy, Moge de asé midiya dahái dahái indi cíñor hári dibolla plan íba. Buijjó né báiyain? Étolla hoiyúm de, Mogor hátot no zaiyóre Bormar hátot zaibolla Arkan. Arkan hoóde yián Mogor hátot no zai, Bormar hátot zaibolla buli beca beci dua goró. Bormar hátot gile to Ruáingga koumoré kissú nezat dibo buli acá asé. Mogor hátot gile tuáñra jahannamor mazé. Ehón mazé tuáñrar honó háit nái, báiyain. E hotá buzí faro goi, e hotá mani lo goi. Bolke Bormar hátot zaibolla. Bormar hátot gile Ruáingga koumolla kissú nezator acá asé. Ó hotán acá no goijjó de ki Ruáingga koume Arkanore azad gorí hókumot goríbo. Buijjó né báiyain? Ehón bortoman asé de Ruáingga koum iíne duniyai báñgi loi de Arkanore azad goríyore hókumot gorí no faribó. Kiyólla buli, ítaratte azad hoóde iíne kissú no zine, izzot somman hoóde iíne kissú no zine, ehónor mazé iman ekin hoóde iíne kissú no zine. Buijjó né báiyain? Cánti kamiyabi hoóde iíne kissú no zine. Sinte buli ze zeçé giyé eçé, endilla crime ókkol, báiyore báiye, beçaye beçire, hé? Báiyore báiye, fatiye fatiye, hé? Maramari, ezzone ezzone dóradóri, endilla óitto. Etolla hoiyum de, Ruáingga koum iínottú aró sámmottú 700 bosór, 800 bosór iman ekinore bana foribó. Azad hoóde kissú sina foribó. Ehónor mazé koumi dorod hoóde yián, nizor otónor dorod hoóde yián ki zinis, yiáno sina foribó. Ehón asé de bortoman Ruáingga koum iíne kissú iín no sine. Etolla hoiyum de ítara Arkanore azad gorí Ruáingga koum hókumot faribó de yián, hókumot gorí faribó de yián no de hotá. Faitto Ruáingga koum zodi beggún Imane kin fiththa aito, azad hodin ki sinto, koumi dorod hodin hondila sinto, hé? Nizor otonolla ador maiya muhabbot táito, tóile kissú an acá accíl. Tolla hoiyén de báiyain. Sammottú aró 700 bosór, 800 bosór Rohingya koumottú imane kinore bana foribó. Nizor báiyore bái buli sina foribó, nizor otonore oton buli sina foribó, nizor gairotore gairot buli sina foribó, nizor dase ehónor maze cánti kamiyabi hodin ki sina foribó. Tóile faribó buli hén honó acá accíl. Ehón asé de Rohingya koum inottú in nái, kissú no zine, hé, elóm nái né, elómo nái, elóm asé de óito nái ban, nái de óito nái. Activist goré de ítarottú no honó giyan nái. Hon hotá honottót honnót hoibó, in honó giya sára, mani sára, dhipe sára. Tolla hoiyén de bái, inottú, Rohingya koum inottú aró 700 bosór imane kinore bana foribó, hé? Cánti kamiyabi sina foribó. Ehónor maze báiyore bái ador muhabbot goré de in zana foribó, in cíka foribó, in mozbut táa foribó. Tóile kissú Arkanor dhílla endilla ekkán decóre hókumot banai hókumot gorí faribó buli acá accíl. Ehón asé de bortoman Rohingya koum ine no faribó báiyain. Etolla hoiyén de acá uán goró, Allar hañsé dua mago. Mogor hátottú Arkan ná Bormar hátot zaibólla. Mogor hátottú Bormar hátot zaibólla. Agor se zodi Mogor hátor maze Arkan ná za, Rohingyattú Arkanor maze eçe zana foribó. Buijjó né? Zana foribó, Bangladecót tákite mari félaibo, Bangladecót kemot tákite mari félaibo Rohingya koumore. Buijjó né? Dehó de né, Mogor beggún, Mogor dalal ókkol, Mogor tabbe ókkol, ezzone ezzone Mogor tái mara no foribó. Ezzonore ezzone lagai di di mari féla foribó, buijjó né? Furai féla foribó. Zodi se Bormar hátot gile, Bormattú mone no hoileyó Rohingya koumore aníbolla duniyar pressure, duniyar dase ehónor maze ain kanun loi duniyar pressure in bordac gorí no fari, hámaká tattú gola foribó Rohingya koumore. E golaire dase óde óde agor dhílla, hé, zar zobin tare di, zar hók tare diyére dase cánti goríbolla yián saibó Borma hókumote, mogor Moge óile yián ódde no saibó, Moge saibó de saf gorí furai félaibolla. Moge saibó de saf gorí cíñor hári Rohingya hoó de na ekzon ódde nam nicán no táa fán Arkanor maze goríbolla Mogor moksud. Buijjó né bái? Moge foila lokob ódde hondilla diyé tuáñra yián no zano. Rakhine Thalenzim buli hoóre nam diyére na ham ibá cúru óiye tará. Rakhine Thalenzim mani cúde Mog, eçé oinno koum nái. Cúde Mogor zaga, cúde Moge táibo de eçé. Buijjó né? Tarár eçé Mogor moksud de saf gorí Rohingya koumor ekka uggwá cíñor foijjonto. Gas ibá Rohingya lagai diye, en óile gas ibá foijjonto no raibo. Buijjó né? Zodi koum hoó, ehónor maze rasta ibá Rohingya baindí diye, en óile Rohingya baindí diye rasta ibá foijjonto kuri félai dibo. Eddur foijjonto goríbo Moge, buijjó né báiyain? Tolla hoiyúm de, Arkan ar Mogor hátot no fori, Bormar hátot zaibolla buli fura Rohingya koume Allar hañsé hát tuli dua goró. Bormar hátot gile to tuáñra zade kissú an ehónor maze Arkanot golaiyóre kissú andaze cánti óibo, ere nezat dibo buli acá asé. Buijjó né báiyain? Mogor hátot gile tuáñrar dase ere ar hono háit nái, saf gorí Rohingya koum Arkanor maze nam nicán no rakíbo. Etolla hoiyúm de báiyain. E Borma hókumote de asé, Arkan nan óde óde ar ebbar dohól gorí, hókumot gorí faribálla buli Allar hañsé dua goró. Mogé arekbar dohól gorí hókumot zodi ze gorí fare Borma hókumote, Mogore luma holla tulto ar no dibo. Mogore luma holla tulto no dibo. Mogore dade beci balai gorí sai, hátiyar diyére fathi banai, Rohingyar koumore maribálla, bout dhilla Mogore dade tula diyére, bout dhilla modot goríyére, ehón añára saiyé, lastotti ki goijjé, Bormar loi bebá gorí félaiye. Yián Bormaye nize nize buzer, lager bái. Ehón Rohingya koumore ehón endilla rakí no faribo, Bormaye zodi Arkan dohól gorí félai faille, Rohingya koumore ehón ar rakí no faribo, tattú hámaká baidde gosá foribo. Gosíyore zar zagat tare, zar bíçat tare diya foribo. Ehón mazé asé, hókumote asé, ar honó onnai goríbolla kucíc goitté no saibo. Buijjó né báiyain? Etolla Arkan nam Bormattú, Bormar átot zaibolla buli tuáñra beggúne dua goró. E hotán hoilam báiyain, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.